بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Бадр-гӀазот хиллачул тӀаьхьа керстанах чӀогӀа кхоьруш бара шайн йохк-эцар лело баха Шам-махка, хӀунда аьлча Мединат уллехула чекхбовла безара царна. Церан тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна кӀелхина хиларра, церан къепал дехьа-сехьа ца йолуьйтуша, тӀаккха цаьргара хӀонс схьайоккхуш, цунах чӀогӀа кхерабеллера уьш. Цара аьллера: «إن محمدا قد عور علينا متجرنا». Баккъалла Мухьаммада вайн йохк-эцар талхийна вайна. «وهو على طريقنا», и вайн некъа тӀехь ву. «فما ندري أين نسلك», вайна ца хаьа-кх мичахь гӀур дара вай, муьлха некъаца гӀур дара цу Шам-махка. ТӀаккха цига ца дахча вай, вай дисина долу даьхни дӀа а диъна, кхидӀа а мала а доцуш дуьсур ду вай аьлла. ТӀаккха цара цхьа коьрта, цхьа чӀогӀа гена некъ бу, хала некъ бу. Делахь и некъ беха балахь а, Шам-махка дӀабоьдуш бу иза, иза некъа тӀехула атта адам дахна некъ бац уьш аьлла, цхьа стаг шайна и некъ бевзаш волу. И хьалха а ваьккхина, эцу къепална юьхьехьа Сафван бин Умайя а волуша, новкъа бевлира уьш. Уьш эцу некъахочунца новкъа бевлла дӀабоьлхуша, и некъахочун цӀе Фурат ибн Хьайян яра. Уьш дӀабоьлхучу хенахь Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар кхечира. И хабар кхачар муха дара хьуна аьлча, чӀогӀа хаза дара и хабар кхачар. Иза НуӀайм ибн МасӀуд бохуш волу. ХӀара НуӀайм бин МасӀуд вуьйцур ву вай Хандакъ гӀазотехь а. ХӀара НуӀайм бин МасӀуд Мединате хьавеана яра. Мединате хьавеана, Бану Надир долчохь сецира иза. Цигахь шайн къаркъа а молуша, къаркъа хьарам далле ду иза. Цигахь Салит ибн НуӀман вара, и бусулба нахах вара. Къаркъа цу хенахь хьарам дина дацара. ТӀаккха НуӀайма шайн къаркъа хьа а дуьттуш, къаркъа а моьлуша, уже шен кеп хьалаяьлла къамел дан волавелира иза. ТӀаккха хӀокхо эцу НуӀаймо дийцира-кх, ша мел йолу план охьайиллира, шен къаркъа мел волчохь Къурайш арабовлар, уьш мича некъахула гӀур бу, и ша дерриг охьадийцира шен кеп хьалаяьлча. Эццахь и хезна волуш волу Салит ибн НуӀман, цо сихо еш элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а веана, хабар дӀадийцира цуьнга. Иштта, иштта Къурайш арабевлла, кхин некъ лаьцна, гена некъ лаьцна, Шам-махка боьлхуш бу уьш аьлла, шена мел хезнарг йолу информаци элчанга дӀаелира цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайд ибн Хьариса коьртехь волуша, тӀаккха цхьа бӀе тӀемало кечвира, царна коьрта Зайда а хӀоттийна. ТӀаккха и тоба дӀаяхара хӀокху къурайшийн къепална дуьхьал. Цара эцу тобанна го а бина, тӀаккха ша мел долу даьхни схьадаьккхира. Вуьш цу гондахь хилла болуш болу, цу къепалца хилла болу керстанах бевдира цигара. Уьш бовдар боцург цхьа а дуьхьало яа даже ца хьаьвсира уьш. Бусулба наха йийсар винчарах вара цигахь, и кхарна некъ гойтуш хьалхаваьлла хир волу Фурат ибн Хьайян. ТӀаккха къепалца уьш хьабогӀуш а болуш, ансарш, уьш шайн цхьа гулбелла а болуш, цигахь тӀехбогӀучу хенахь цара элира-кх: «ХӀара Фурат ма ву иза», аьлла. Ткъа Фурато элира: «إني مسلم, со бусулба стаг ву», аьлла. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара элира Пайхамарга: «ХӀай Делан элча, хӀокху Фурато ша бусулба ву бохуша, ша муслим ву баха цо, бусулба ву баха цо». Пайхамар элира: «إن منكم رجالا نكلهم إلى إيمانهم». Шух боккъала цхьацца къонахий бу, оха шайн иймане бохкуш. «منهم», царах ву-кх Фурат ибн Хьайян аьлла. То есть цара аларца бакъдеш иза, уьш харц ца беш, цуьнан ийманга вуьллакх, царах ву-кх Фурат ибн Хьайян аьлла. Фурата чӀогӀа бусулба дин тӀе а лаьцна, хаза бусулба дин лелийра цо, динах хаза кхеташ, Ӏелим стаг вара иза. Массо а элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазоте араваьлла, гӀазоташ деш вара иза. ТӀаккха элча дӀакхалхалц иштта элчанца цхьаьна йира иза, цул тӀаьхьа Макка дӀа а вахана, Маккахьа вехара иза. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьаяьккхина йолуш йолу хӀонс йийкъира, бусулба нахана юккъахь, эцу тобанна юккъахь, цигахь яхана йолу иза 100 тӀемалочун юккъахь йийкъира, пхоьалгӀа дакъа хьаэцначул тӀаьхьа. Керста нахана инзаре чӀогӀа боккха хилла кхерам бара иза. ХӀунда аьлча церан уггар дукха даьхни схьадаьккхина меттиг яра иза, тӀаккха хӀара чӀогӀа бусулба нахана пайдехьа хилла гӀазот дара иза. Цхьа а бусулба нахах вен а ца вуьйш, дуккха а хӀонс кара йохуш, инзаре дика хӀонс яра цигахь бусулба нахана караеанарг. ТӀаккха керста наха Маккахь болу и хабар дӀакхаьчча, чӀогӀа оьгӀазбахнера уьш, церан ши некъ бара. Я уьш пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, барт бан безара цара, я бусулба нахана дуьхьал бевлла тӀом бан безара цара. Цу мушрик наха тӀом хаьржира цара. Бусулба нахана дуьхьал тӀом хаьржира цара. ТӀаккха эцу тӀамна кечамаш бан буьйлабелира уьш, и тӀом Ухьуд-гӀазотехь хила бахьана и дара-кх. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, Ухьуд-гӀазотах лаьцна тӀедогӀуш дарсашкахь. Иза хӀижри 3-гӀа шарахь хилла дара иза, и хилам. Иштта хӀижри 3-гӀа шарахь хиллачу хӀуманах ду, Ӏусман бин Ӏаффана элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ Умму Кулсум ялийра цо. ТӀаккха иза йоӀстаг яра иза, цул хьалха и марехь хилла елахь а, Абу ЛахӀиб кӀантехь. Делахь а, цо цуьнца юкъаметтиг хилла йитира иза. Умму Кулсум ялийра Рукъайя олуш йолу элчан йоӀ. ДӀакалхинчул тӀаьхьа ялийра Ӏусмано. Элчан шиъ йоӀ хилла-кх Ӏусманехь, субхьаналлахӀ, ма доккха дозалла ду иза. ТӀаккха цундела олуш хилла Зуннурайн, шина нуьра да олий Ӏусманах. Элчан шиъ хӀусамнана, элчан шиъ йоӀ цуьнгахь марехь хиллан дела. Рукъайя калхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Умму Кулсум ялийра цо. Иза доккха дозалла дара иза. ТӀаккха тарихехь вевзаш вац цхьа а, муьлхха пайхамаре ши йоӀ ялийна аьлла, Ӏусман воцург. Цхьа Ӏусман ву-кх элчан, пайхамаре шиъ йоӀ ялийнарг. Цхьа Рукъайя яра, и кхелхинчул тӀаьхьа Умму Кулсум ялийра. Цо билгал доккху вайна Ӏусмани дозалла пайхамаран гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа йоӀ цуьнга маре елла ца Ӏаш, шолгӀаниг шен маре елла-кх цо цуьнга. Бакъдолуш Ӏусман иштта къонах вара-кх. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шарахь, хӀижри 3-гӀа шарахь, ялийра Хьафса, Ӏумар йоӀ. Хьафса дуьххьара Хунайс ибн Хьузафа, цуьнгахь марехь яра иза. И Хунайс Бадр-гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа кхелхира иза, Бадр-гӀазотехь дакъа лаьцна сийлахь болчу сахьабех ву иза. Цунах йиснера Хьафса. И йиссинчу хенахь Ӏумар, цо элира Ӏусман цхьана дийнахь шена дуьхьал ма-кхеттехь: «إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر». Хьуна лаахь, Ӏумар йоӀ Хьафсат хьоьга ша маре ло хьуна, хьан цӀен тӀе йоккху хьуна аьлла. Ӏусмана: «سأنظر في ذلك», элира, со хьожур ву эцу хӀуманга. То есть ойла йийр ю ас аьлла. Цул тӀаьхьа иштта хенаш дӀаевлира, юха дуьхьал кхетчи, Ӏусмана элира: «ما أريد النكاح يومي هذا». ХӀинца ца лаьа шена никахь дан. ХӀинца ца лаьа шена, цхьацца шен гӀуллакх хила хир ду Ӏусмани, аьтто бацахь я ца лууш хилахь, хӀинца ца лаьа шена, хӀинца зуда яло ца лаьа шена. ТӀаккха Ӏумарс юха Абу Бакар дуьхьал кхетча элира: «Иза, хьуна лаахь, Хьафсат, Ӏумар йоӀ ша хьоьга хьуна, хьан цӀен тӀе йоккху хьуна, хьан дола йоккху хьуна». Абу Бакарс хӀумма а ца элира. Ӏумарс боху: «فكنت أوجد عليه مني على عثمان». Ӏусман, то есть Ӏусманал а чӀогӀа оьгӀазваханера со Абу Бакарна. ХӀунда аьлча Ӏусмано ша реза вац аьлла, хӀинца хьан яло ца лаьа аьлла, хьан аьллера. Абу Бакро хӀумма а ца олуш дӀавахана. Абу Бакара, Ӏумара шиъ инзаре чӀогӀа уллера, шиъ ма ву и шиъ. ТӀаккха инзаре вовшах Делан дуьхьа дукха везар ду цаьршинна юккъахь. Ши накъост ву и шиъ. ТӀаккха цо хӀумма а ца аларна, кхин а чӀогӀа оьгӀазваханера. Ӏусманал а чӀогӀа оьгӀазваханера со боху Ӏумаро Абу Бакарна. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе захало даийтира Хьафсатана, тӀаккха ша элчанга дӀаелира иза. Цул тӀаьхьа Абу Бакар дуьхьал кхетча, цо элира: «لعلك وجدت في نفسك حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك شيئا». Хьо суна оьгӀазвахана хила там бара, ахь Хьафсат иштта юьгий аьлла, и хӀума, и захало кховдийначу хенахь ас хьуна дуьхьал хӀумма а ца аларна. Ӏумарс элира: «ХӀаъ, оьгӀазвахана вара ша», аьлла. Абу Бакарс элира: «فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك شيئا لما عرضت علي إلا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرها». Ахьа и суна хьахийначу хенахьа, и захало соьга кховдийначу хенахь, Хьуна дуьхьал хӀумма а ца олуш, со Ӏарха юхатоьхнарг ма дацара элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, суна хезнарг доцург. Иза хӀун дара, иза элчано хьахош хезира суна. Цундела эцу хӀумано юхатоьхна вара хьуна со, кхечу хӀумано цхьана хӀумано юхатоьхна вацара хьуна со, хьоьга дуьхьал дош ца олуш. ولم أكن أفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ай элчан къайле цхьаьнгге юьйцур йолуш ма вацара ша. ولو تركها لنكحتها. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яла а ца еш йитина хиллехьара, йитича ялор яра ша иза. Вуьшта элчано и хьахош хезира шена Хьафсат. Цундела ша хӀумма а ца элира хьоьга аьлла. ТӀаккха Ибн Хьаджарс баха хӀокху хьадисехьа пайда бу, тӀаккха иза Абу Бакаро шен бехказло хьахийна Ӏумаре, ша и цуьнга хӀумма а хӀунда ца элира шега иза алу хьахийначу хенахь. Иштта там болуш ду бусулба стаганна шегара, шен бусулба вешин цхьа халахетар хилчи, и шен бусулба ваша шех цхьа нийса ца кхетчи, шен бехказло, шен бахьана билгалдаккха цунна, цуьнан даг чуьра оьгӀазло а, тӀаккха хьагӀ а дӀаялийта. Иштта хӀокху хьадийцарехь, хӀокху хьадисехь дозалла ду къайле гучуяккхар, шен накъосто шега йийцина йолу къайле, иза хьулъяр, иза нахана гучу ца яккхар. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу, сахьабаш а вовшах оьгӀазбоьлхуш хилла, делахь царна юккъехь иза лаьтташ ца хилла, сиха дӀадолуш хилла иза. ТӀаккха стага шен уллера накъостна а оьгӀазвахар нислуш ду, дузуш хӀума а ду иза, оьгӀазваханера аьлла, юкъара гергарло накъосталла дӀахаца ца деза. Иштта хӀокху дийцарехь ду, стаго шен йоӀ кхечунна маре вигий аьлла, и захало кховдо мегаш хилар. Хьакховдаллалц собар ца деш, и захало тӀедаллалц собар ца деш а, дӀакховдо мегаш хилар иза. Иза нагахь санна, ахь и захало кховдош волу стага, и кховдо хьакъ долуш и валахь, тӀаккха эцу захалонах хьан йоӀана пайда а цунах хир балахь, тӀаккха ду иза. Амма хьан йоӀана цунах хуьлуш пайда а бацахь, дика чӀагӀо дӀадоьрзур дацахь, захало дӀакхийдо оьшуш дац. Иштта, масалан, ахь шега захало кховдайчи, цхьа хӀума атта хетар долуш волу стаг. Хьо-м хьан дас соьга хьаеллера бохуша, ас ехна ялийна яцара бохуш, иштта цхьа декъаза стаг валахь, цуьнга захало кховдо ца оьшу. Иштта болу нах я захало тӀедеъчи, иштта болчу нахаца кхин башха гергарло. Церан захало тӀеэца оьшуш дац. Лераме стаг ву иза вуьйцуш верг. Лераме стаг, шен дин дика хуур долуш волу стаг, хьекъал долуш волу стаг, эхь хеташ волу стаг, иштта волчу стаге кховдар хӀума дац и захало. Амма тахана цхьаберш санна, шена тӀе захало даийтчи, ша цхьа лекхара хеташ а, цул тӀаьхьа иза ялийча атта хеташ, иштта болчу нахе цхьа а захало кхийдо оьшуш дац. Абу Бакар а, Ӏусман а санна къонахий буй, цаьрга кховдо мегар ду. ТӀаккха царах тарбала гӀертачаьрга уьш саннарш хир бац. Делахь царах тарбала гӀерташ, церан санна хаза сифаташ хила гӀерташ, иштта болчаьрга кховдо мегар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийра Хьафсат, Хьафсат чӀогӀа хьекъал долуш, чӀогӀа ийман долуш зуда хилла иза. Ӏайшатий, Хьафсатий, уьш цхьана тобанна юкъахь хилла бу зударий. Пайхамар зударий шина тобехь хилла. Хьафса, Ӏайша, уьш шайн цхьа тоба хилла, уьш зударий шайн цхьа тоба хилла. ТӀаккха Хьафсат, Ӏайша, царна юкъахь чӀогӀа ревность юзуш хилла, цаьршинна юкъахь хаза дийцарш ду. Церан и ревность хьан билгал йолуш. И ревность церан емгаралла хӀунда дара, элча царна массарна а везан дела. ТӀаккха цецвала хӀума дац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий муха хир бацара эмгаралла йолуш, царна элча везаш хилча дукха. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Хьафса йитина цхьазза. ТӀаккха Ибн Хьиббана а, ТӀахьавис а, Шархь Мушкилил Асар аьллачу хьадис шен жайнехь дуьйцу, Ӏумар бин Хаттаба элира: أن النبي طلق حفصة ثم راجعها. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьафса йитира, цул тӀаьхьа юхаялийра цо иза аьлла. Хьафса, иза савваматун къаввама аьлла евзаш яра иза, дукха марханаш кхобуш, тӀаккха дукха Ӏамал-Ӏибадат еш, иштта яра Хьафса, радияллаху Ӏанха. Хьафсат дуьнен чуьра дӀаелира ШаӀбан баттахь, ШаӀбан баттахь, тӀаккха 43-чу шарахь, хиджри. И муьлха шо ду хьуна аьлчи, Хьасано, Ӏелин кӀант, цо МуӀавиятан байӀат дина, тӀаккха бусулба нахана юкъара и питана дӀадаьлла долу, Ӏамул ЖамаӀа аьлла долу шо ду иза. ЖамаӀат шо аьлла бусулба нах вовшахкхетта долу шар. Эцу шар чохь дӀакхелхина Хьафса, радияллаху Ӏанха, вай нана, бусулбанийн нана йолу Хьафса. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь, тӀаккха хиджри 23-чу шарахь тоже Зайнаб ялийра. Зайнаб бинт Хузайма ал-Хилалия олуш йолу. ТӀаккха цунах Уммул Масакин олура. ТӀаккха къечу нехан нана аьлла. ХӀунда لكثرة إطعامها المساكين وصدقتها عليهم. Цо дукха чӀогӀа сагӀа лора, сагӀанаш инзаре лора цо. СагӀанаш луш яра иза мискачу нахана, тера мер доцуш. ТӀаккха сагӀа далар чӀогӀа хилла цунна, эцу ша Зайнаб, Ӏайшата ма-аллара, шен куьйга доккхуш яра и, шен куьйга къахьоьгуш яра Зайнаб. ТӀаккха сагӀа далар чӀогӀа долуш яра иза. Цундела аьлла цунах Уммул Масакин аьлла. Ай Зайнаб бинт Хузайма, иза элча дийна а волуш кхелхира иза. Дукха хан ялале. Цхьа ши бутт, кхо бутт иштта балале дӀакхелхира иза. РабиӀул-Ахир олуш болчу баттахь, хиджри 4-чу шарахь. И кхелхачу хенахь 30 шо хан яра цунна. 30 шо я иштта оццул герга хан. Элча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз дира цунна тӀехь, ودفنها بالبقيع, БакъиӀ олучу меттехь дӀа а йоьллира иза. ТӀаккха ма доккха ирс хилла цунна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хиларца, ялсаманехь цунна хӀусамнана хир ю иза, ткъа бусулбанийн нана ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элча ву цунна хӀусамда, Аллаху акбар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь докъа ламаз дина цунна. ТӀаккха иштта дозаллаш ду Зайнаби, радияллаху Ӏанха. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.